Mbiamana Selibaga Marieta Nenok Okero mo speaker webunga ya Nyamira na inde na wale watenga Mbiamana Selibageli ambaye litanga ni kabisa mole no kumanyanga mtu atwara mangana atalima ya sebunga ya ito umwaka oliyo eta kuri umutinyu 10 ono igemetinyu ne 5 tuligerete na inde gati ya mangana yekaro anga koera libera lya bali nyinge tukabuna ebunga ya ito ase elieta lilie Kenya molero bago rukanga sindae ende nkarua matukoti saini karutwanye buna tugachiwa sabo molembe na monde de gotebanga nyasaye na abo muyasa matuka iti saini ba pasta amba acha bagasabere county ya ito bagatumira buna abarayi 20 bagatosabo molembe na monde de goteba eshimwa bali baranga mbiamono asobo itabera no molembo iyo ikyara lyetu abagekanete chikambi chinyinge lakini ninda de reporting abashimwa bonsi bahansire kubugata nasama oko buna lero bale bacha bagotubugata siya asiye twabwate chikambi ibere na serikali itakwenda tubwate chikambi ibere masabali twakorere twalenga alisironga nabotonyaire teneli bagali nene kabisa ngati wa molemboche tokorera abanyamira baitegasi ebintombire twanyolirwe na endo zade gosaba mabera tubwene te gukora bune bunge tweterie ntubwate umuroberi bw'eki machine asichi ward chito goeta uyobwende komongeru na kuligererwa n'aba eshimiwa baito onya molembe toyo gasita okoleka buya asichi ward chito kyonse banenchi baito banyole omolembe elia kabere ntubwate ebipindi bune budget ya korosigo bono iga etora segendo kaliyo chiko prepare budget ya nene yewe chako wetu mutinyo watano nalimo endo ikorukunga ase ruga yeke nyamolero nga SFSP County Fiscal Strategy Paper igo amatuka ya etire igebuganda gusiye kwa mambya igo tukaranga nere buya tuirane ntobeke serikali ya ito aseta ikonyara kolegas tuandra ne bisaranse ebi igo litukolia lero tuansire bisaranso bitu na ende buna mwaligere bintu wagajide kiobis 20 bune bunge ya ito na ende nabo kiobis iki agache twe egepindi keliya eta na ekerenge liyo goikero mwana inchi ase obokoreri igo bunge mashinani eto gokora na bonde de gotebange ya eteti bune bunge ya ito 2015 ekero mweshimwa Josh Nyamoka alengo mu bunge egakolerwa alinya mayano ya ansete ega etiwase assembly igegendo togokora ekera rally ne bunge na benge library egendo gigi ya etiwe ekera asikire recording ikorusibwo ebunge ya eta tukabeko moroberi yoyo bwo kwendera lipunge mashinani tuganza kwa ya ward office lakini chikanyoru koera egepindi ekigetaraera na endo moroberi olengo no yogokora chibunge mashinani ase county ya Itengi machi ward 20 iyo lero tuanse irabo na tuiranire ase ward office ya Magwawa na ende ngo eto lichi ward chionsi abana inchi baito bacha barale buna togo etie budget no ene budget ito ya kunyende tele mashinani na abashimwa bonsi na bali batacha abande basaba libaga no toramo na ende umuroberi tubwate bona yo no yokobeka abantu baita asobwamo ntoli abeki segi etore abo gukora abantu baitegase egara tukonyora libaga nga ekarenga kiya itego ikatonyora gendo tokweranire ntubwata mangana endeta chikoti chito etokonyasika chikoti chito tigachiendera go colleagues na ende karochi akorere kwamwa tosike okoraga gwe koti lakini asebiri bia kirebo na baragete ntunto isanegete na okoraga okugwe koti na ende abana inchi baitomba ko bamba nyora amagenderero asenginjo yekisegi bunechi mbiamono na ende na bonda de kwirana lya barayi baito bachorwa seliti ko lya lero tunamurawe ntobwa tamangana makaba amabagaga toka asobora ibwe bunge na ende abashimiwa ambaranga nere buya babeka ababunge ase abarayi baba ase bunge baendere ko bakonya asobo koleri obu na bonda de kualigania omweshimiwa omo deputy speaker Abel Mokaya Mose biamanto bwate umuroberi bw'eki machine asichi ward chito goeta uyobwende komongeru na kuligererwa n'aba eshimiwa baito onya molembe toyo gasita okoleka buya asichi ward chito kyonse banenchi baito banyole omolembe elia kabere ntubwate ebipindi bune budget ya korosigo bono iga etora segendo kaliyo chiko prepare budget ya nene yewe chako wetu mutinyo watano nalimo endo ikorukunga ase ruga yeke nyamolero nga SFSP County Fiscal Strategy Paper igo amatuka ya etire igebuganda gusiye kwa mambya igo tukaranga nere buya tuirane ntobeke serikali ya ito aseta ikonyara kolegas
twaendere na ebisaranso ebi igo rituko ria rero twansire ebisaranso bitu naende buna mwarigereria ntwagachete chiobisi 20 buna ebunge yaito naende nabo chiobisi echi chiagachetwe egepindi keri giaeta na ekerengereri ogoikera omwananchi ase obokoreri igo bunge mashinani yeto ogokora nabo ndete goteba ng'e yaeteti buna ebunge yaito 2015 ekero Mheshimiwa Joash Nyamoka arenga omobunge egakorerwa ari Nyamaiya no yansete egaetigwa ase assembly igo egento togokora ekera arari na ebunge na benge library egento giki yaetigwe ekera ase chirecording eikorusibwa ebunge yaeta tokabeka omoroberi oyo bwokoendera ribunge mashinani tuganza kwagacha chiward office lakini chikanyoru koera egepindi eki getaraera naende omoroberi orenga ono oyo ogokora chibunge mashinani ase county ya Itengi machi ward 20 iyo lero twanse irabo na twiranire ase ward office ya Magwagwa naende ngoeta toli chi ward chionsi abana inchi baito bacha barole buna togoetie budget no ene budget yeto ya kunyende teli mashinani n'abaheshimiwa bonse nabali batacha abande basaba libaga no toramo naende omoroberi tugwate bona yo no gukobeka abantu baitaso bwamo ntoli abeki segi etore abo gokora abantu baitegase egera tuli konyora libaga nga ekarenga ki yaitego ikatonyora egendo tokweranire ntobwata mangana endeta as chikoti cheito etokonyasika chikoti cheito tigachiendera go colleagues naende karochi akorire kwamua tosike okoraga gwe koti lakini ase biribia ikire buna baragete ntunto isanegete na okoraga okuwe koti naende abana inchi baitomba ko bambanyora amagenderero ase nginjo yechisegi bunechi mbia mono naende nabo ndete kweraniria barayi baito bachorwa ase rituko ria rero tunamurawe ntobwata mangana makaba amabaga agatoka ase oborayi bwe bunge naende abaheshimiwa ambarang'anere buya babeka ababunge ase abarayi baba ase bunge baendere ko bakonya ase obokoreri obo nabo ndete kwarigania omweshimiwa omo deputy speaker Abel Mokaya Mose. Ile kipindi ni kujenga hii maofisi ili tukaweza kuleta bunge mashinani, lakini maofisi ikajelewa kuisha, watu wakaenda kura, lakini ile nia ambayo hii maofisi ilichengewa ndio hii tunaendelea kufanya. So nataka kushukuru viongozi ambao wamekuja hapa siku ya leo. Tumeanza vikao vyetu hapa katika wodi ya Nyamaiya na tuko na mpango wa kupita katika wodi zote 20 ili tukafikie wananchi waweze kuona yale ambayo kama sisi viongozi tunawatendea. So hiyo ndio mpango tuko nayo. Tukiendelea tuko na kesi kotini ambazo zimepeana amri na tunataka kuambia wale wenzetu wote ambao hawaheshimu sheria ni wakumbushe hakuna mwenye ako juu ya sheria. Tuheshimu sheria, tufanye kazi pamoja na mambo mengine ambayo yako karibu kuisha kotini tuombe ishi haraka ndio turudi pamoja tuendelee kufanyia wananchi wetu kazi. Vile tunajua Kenya ni nchi ya siasa. Tuko na kipindi kimoja tu cha kupitisha bajeti ambayo ni hii mwezi wa Mei na Juni. Tukipitisha hiyo bajeti watu tayari wamejipanga kuenda kwa siasa. Hatuna muda mwingi wa kufanya vita, wa kutoelewana sababu wananchi wetu wataumia. Tukuje pamoja, tufanye kazi, hilo ndio ombi langu.